Ko e lotu fakaʻaho ki ha fakalotolahi mo ha fakatuʻamelie mei he folofola. Kaveinga: Moʻui tālaʻa. Potu folofola: Mātiu vahe 14 veesi 31. Pea mafao atu leva ʻe Sīsū hono nima, ʻo puke ia, ʻo ne pehē ki ai, ʻA e tui vaivai, ko e hā naʻa ke tālaʻa ai? ʻĒmeni. Ke tau lotu. ʻEiki lelei, fakafetaʻi ʻeku aʻusia ʻa e pongipongi ni. Ngaahi houa kuo maliu atu, naʻa ku ongoʻi tālaʻa, ko ʻeku nofo ke fakakaukauʻi e fāmili mo e hala fononga. ʻA hono ngaahi kavenga ke fua, fele mo fafo e ngaahi ngāue ke fakakakato maʻa hoku kiʻi fāmili. Pea ʻalu hake ʻeku fakakaukau he ngaahi meʻa kehekehe ke ne lava ke tokonia ʻeku fiemaʻu, fakakaukauʻi ko e hā ha meʻa ke ne solova hoku loto hohaʻa. Pea u tangutu hifo ke fai ʻeku lotu. Pea ko e folofola ʻo e ʻaho ni, kuo ke lea hangatonu mai kiate au. Ko e hā ʻoku ou tālaʻa ai? ʻEiki, fakamolemoleʻi au heʻeku tui vaivai. Fakamolemoleʻi au heʻeku faʻa tālaʻa. Kuo u fakamālō atu heʻeku maʻu ha ʻOtua moʻui. Ko koe ia Sīsū, ke ta fononga mo koe, ke ke huluhulu vaʻe hala ʻeku fononga. Taimi ʻoku ou tō ai ki he faingataʻa, taimi ʻoku ou tālaʻa ai, ʻoku ke kei ʻi hoku tafaʻaki, ke tali ʻeku ngaahi fehuʻi, ke solova ʻeku ngaahi palopalema, pea ke fakanonga hoku loto tālaʻa. Ta ō pē mo koe Sīsū, pea ke fai pē hoku fakalotolahiʻi, ke ʻoua naʻa ku toe tālaʻa. ʻI ho huafa pē Sīsū Kalaisi, ko koe hoku Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakamālō atu kiate koe ʻoku ke kau mai ke ta lotu hūfia he ʻaho ni. ʻAneuhu, ne u tangutu ke fakalau ʻa e ngaahi ngafa mo e ngaahi fakaʻamu hoku loto ke fakakakato maʻa hoku fāmili. Pea kuo ʻalu hake ʻa e loto siʻi mo e fehuʻia ʻa e palani mo e fokotuʻutuʻu ʻa e ʻEiki. Ko e fakaofo, momeniti ʻeku tangutu hifo ke ʻuluaki fai haʻaku lotu mo lau e folofola fakaʻaho, kae toki hoko atu ʻeku ngāue he ʻaho ni. Fakafetaʻi, kuo lea mai ʻa e ʻEiki, ʻA e tui vaivai, ko e hā naʻa ke tālaʻa ai? Ko e uki ia maʻa kitautolu he ʻaho ni. Moʻoni ʻoku tau fehuʻia mo tau ongoʻi tālaʻa he hala fononga. Ko e hā kuo hoko ai e ngaahi faingataʻa kiate au? Ko e hā kuo lelei ai e fāmili ʻa koe kau faingataʻaʻia pē au? Ko e folofola ʻo e pongipongi ni, ʻe mafao atu ʻe Sīsū hono nima, puke hake kitautolu mo hotau ngaahi moʻui tālaʻa. Moʻoni ai ʻa e lau ʻa e punake, ka malu ʻaki mai ha ʻao, ʻoua ʻe tuʻatamaki, kuo pau ke faifai pea tō ko e koto tāpuaki. Neongo e fāliunga ʻo taimi, ʻe fisi pea fua ʻo tau mātā hono fakaʻofoʻofa. Lotu maʻu ai pē ki he ʻEiki, tui mālohi pea ʻoua ʻe tālaʻa. Don't forget to subscribe for daily prayers of hope and encouragement from the Bible. Thank you and God bless.